Dobar dan, moje ime je Kopirko i danas ćemo govoriti o narudžbi udžbenika iz Ezapa antikvarijata. Prvo trebamo otići na njihovu stranicu www.ezapantikvarijat.hr. Zaberemo udžbenici prodaja, pitamo ženu koja djeca razred idu, obično to bude 6. razred, hop, i vidimo, ovdje se nalaze udžbenici složeni po abecedi, to je neko odradio, gledamo naš popis i odaberemo, recimo, ovaj Aplauz 6. Aplauz 6 se nalazi ovdje na popisu, nastavimo dalje kupovati. Uzmemo Gea, radna bilježnica, nikad dosta tih malih radnih bilježnica. Uzmemo Gea, nastavimo još. Gledam šta je još po popisu, recimo da ćemo uzeti koji je udžbenik. Evo jedan, on će nam koristiti tako da biš u irsku, na engleski, opa, to je 3. I uzeti ćemo još jedan za primjer Rosalina, Pozvani na slobodu. Da nas neko negdje nešto zove. Uzeli smo 4 udžbenika, sve skupa je 145 kuna. Kažemo, idemo do blagajne, do tog strašnog mjesta gdje će nas to nešto koštati. Pročitamo. Kratko nakon što nam pošaljete narudžbu, primit ćete automatski mail, znači na ovaj mail ne treba odgovarati, a ovdje ću upisati svoje ime. Ja, pošto se zovem Kopirko, pišem Kopirko, a prezime mi je Kopirko. E-mail je Kopirko, ime i prezime, tako, i ulica broj, pošto niko ne zna, tajna 23, ime ponovo. Kopirko, Gmail, i grad je Osijek, poštanski broj, taj, telefon je, evo nemojte me samo zvati na taj broj. Tako, način dostave, jedini mogući GLS-om i napomena dostaviti samo kad sam kod kuće. Evo ga, pročitao sam svoje uvjete poslovanja i to je to. Narudžba je zapremljena i na mail dobit ćemo potvrdu te narudžbe. Evo je, narudžba koju smo poslali, dobili smo potvrdu te narudžbe. Za dan, dva ćemo dobiti odgovor na našu narudžbu, gdje će pisati da odgovorimo da li smo spremni i da li želimo uzeti te udžbenike koji su po popisu. Evo, to bi bilo sve za danas. Moje ime je Kopirko i nadamo se da ćete pratiti i gledati moje videe na stranicama Ezapa antikvarijata. Hvala lijepo i doviđenja.